Kwrak salo 17 May 2022 salmari o North Hangkorni 10ta block ni Kanchanpur thanani bising khopjaknai Twisama kami o sarikni damtham tamphuru buini bagano samung tangwi tongmani achomsa pherang kokjakha khorokba chwlarokni sakao. Mung Kumarjit Reang, Joyonto Reang, Tanonrai Reang, Gulamoni Reang tei Joithangrai Reang. Patimungni logi logino borokno twlangjakha 10ta saknai nogo. A khorokba pherang kokjaknai takhukrokno naiwi bithi bwrai paina bagwi chubachu khlaikha Tipra Motha Central Executive Committee ni member mwchang Philip Reang. South Twisamani keharok absent thangmo, phaimai kok MIC bai thangni, borok ba, aswkni borok sakao tabuk doctor PG tabuk doctor nairwgwi tongo. Tei tini tubu 17 tarik 5 mas 2022, time tubu sajani 11ta simi borokno watwi nungo habang khai borok habaini katomung somung borokno sarong hwntwrwi sarong sakao no borok phai kha. Phai omo loge no borokni khuba ba paro thwikle bai thangha, keha bo siya kheno ha. Khe abo khe borok tini borokno keha sipai khe borok keha sipai khe khai brum thang khe tei borok no sipai thangha. Sipai khe loge loge no borok yakung ri ma phai ha, borok bo maha para no bo phone tin pho siya ma khe bo khe borok kha pho maha mui ko siya phung ye borok para se phai le ha. Para se phai khe to chwng twisa manching o 10ta hospital jora twi to doctor twi tongo, doctor to kama treatment khe tongo. To borokno kichi bo sakni kuni kuni kok ha. Tabuk loge to borokno twi tiya bo wngya, tabuk borokno twi no ORS bai pal thai tongo. Tabuk to doctor kaham nai tongo. Kuni abo chwng jotono chwng samchuma khe je maini bele kisa chuba mai khe bara kahamo. Ang bo chwng jotono chwng request ma khimo le. To borok khe chwng party ni phone ya, khe borok ni phone ya, joto chwng chini chungo nangkuknai khe hinwi jotono chwng khakchangwi ma sajlang se, bwswk nang.